Sifat Muhammad itu rahasia diri Zat Maha Suci. Af'al Muhammad itu Rasul. Perbuatan Muhammad itu Rasul, kan yang disuruh. Pergerakan, perbuatan Muhammad itu Rasul dipanggilnya. Itulah yang disuruh itu. Itulah yang dipanggil pesuruh itu. Diri rahasia itu esa kepada diri Zat Maha Suci. Bergeraknya diri rahasia itu bergeraknya af'al Muhammad. Jadi pergerakan apa-apa perbuatan Muhammad itu adalah diri rahasia yang esa kepada diri Zat Maha Suci. Sampai di sini paham nggak? Jelas ini. Tengok ya, jelas mau ambil perhatian betul-betul ya. Sebenarnya tidak ada suruh menyuruh, itu tidak ada. Tengok nih ya, dengar sini, ambil kepahaman. Kalau sudah esa diri rahasia, ya, af'al Muhammad itu esa ke diri rahasia, bergeraknya diri rahasia itu bergeraknya Muhammad. Coba lihat, ada tak lagi suruh menyuruh di sini? Ketika Anna Muhammad Rasulullah, maka yang nyata di situ, yang nyata itu diri Muhammad lah. Anna Muhammad Rasulullah, kata dia. Diri rahasia Muhammad bin Abdullah ini, diri rahasia Muhammad bin Abdullah ini, atau yang dikatakan diri rahasia Adam ini, esa kepada diri rahasia Muhammad. Itulah dibunyikannya Anna Muhammad Rasulullah. Tiada lagi zahir Muhammad bin Abdul. Tak ada lagi nih zahirnya Muhammad bin Abdullah ini, sudah tak ada. Ini yang dikatakan orang ya Rasulullah. Ketika itu yang zahir di situ diri Muhammad. Paham tak nih? Paham, tanyakan balik, boleh ku ulang. Ketika wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah, diri zahir atau tubuh jasad jasmani Muhammad bin Abdullah ini sudah esa ke diri rahasia Muhammad. Yang nyata ke diri zahir Muhammad bin Abdullah ini siapa? Ya, itu. Kenapa yang nyata di situ diri Zat Maha Suci? Mengapa? Asma, af'al, sifat zat diri Zat Maha Suci itu sudah pun satu di diri rahasia. Sudah satu dia, sudah esa dia, dekat, tidak bersentuhan, jauh, tidak ada antaranya. Orang ini paham tidak nih ku jelaskan nih? Ketika dikatakannya Anna Muhammad Rasulullah, itu tidak merujuk ke zahir tubuh jasad jasmani diri Muhammad bin Abdullah. Tidak boleh. Sampai di sini paham? Ketika asyhadu an la ilaha illallah, diri rahasia tiada. Yang ada diri Zat Maha Suci. Akulah nyata pada diri engkau, wahai diri rahasia. Asyhadu an la ilaha illallah, tiada lagi makhluk di situ. Paham ini? Nah, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, inilah Rasul yang nyata pada diri Muhammad bin. Ketika asyhadu an la ilaha illallah, nah, nur Allah itu esa pada nur Muhammad. Ini yang dikatakan dua kalimat syahadat, dua bersaksikan satu. Kalau bahasa ilmunya, akulah nyata pada engkau. Ini bahasa ilmunya. Aku daripada engkau. Akulah nyata, akulah zahir pada diri engkau. Satu pula lagi, aku nyata kerana engkau. Aku nyata kerana engkau. Kenyataan engkau itulah penyata diri aku ini. Kenyataan engkau itulah
kenyataan diri aku ini. Maksudnya, karena nyatalah engkau itu, aku nyata. Karena nyata engkau itulah, aku nyata. Paham ini? Di mana yang tak paham? Di mana syiriknya? Kalau sudah sentiasa sedia suci, nyatalah diri Muhammad itu pada dirimu. Ketika itu diri kamu ini sudah lagi esa ke diri rahasia. Nah, apabila kau sebutkan aku ini Muhammad, batal. Itu zahir engkau yang berkata. Sudah nyata, untuk apa lagi dinyatakan? Yang suka menyata-nyatakan itu karena apa itu? Kalau masih nak dinyatakan itu bermakna. Jadi kalau kau katakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, batal ke semuanya itu. Makanya si bisu tadi tak boleh menyebutkan asyhadu an la ilaha illallah. Itulah Allah ciptakan orang bisu ini. Inilah buktinya bahwasanya kalimat hak itu bukan kau bunyikan. Untuk apa dijadikan Allah si bisu? Membantah ini semua. Paham tak nih? Itulah menggugurkan keilmuan syariat ini. Dengan adanya si bisu ini, teranglah ini semua. Kalau tak ada si bisu ini, tak boleh dijelaskan ini. Gugur ilmu ini. Karena ada si bisu tadi, gugurlah ilmu mereka. Habis kau saja yang boleh nyebut-nyebutkan. Si bisu tadi macam mana caranya? Jelas bab kesucian ini atas dari kesegala-gala ilmu. Dan menggugurkan semua bab ilmu. Paham ini? Assalamualaikum ya Tuan Guru, Ahmad Minullah, Muhammad Aminullah Akhirat. Izin bertanya Tuan Guru, mohon bimbingan dan diluruskan jika memang salah. Pertanyaan saya Tuan Guru, di dalam mendirikan sholat ada hukum fi'li, kauli, dan kolbi. Apa makna dari hukum fi'li, kauli, dan kolbi tersebut? Fi'li, perbuatan jasad. Ya. Af'al apa namanya? Ya Tuan Guru. Kauli, ya, sebutan. Ya. Hukum jirim dan jisim. Kolbi, perbuatan rahasia. Ya. Perbuatan yang tidak nampak. Harus ketiga-tiganya jalan. Nah, ini diwujudkan, dinyatakan ketika kau mengerjakan sholat. Ketika hukum fi'li, ya, berdiri kau sembahyang, maka jalankanlah kesekali hukum kauli. Allahu Akbar, berdiri kau itu hukum fi'li. Allahu Akbar itu kauli. Hati kau mengikuti apa yang kau baca tadi, ini hukum kalbi. Rasa kau ini merasakan apa yang kau baca tadi, itu kalbi. Mulut membaca apa yang kau baca, ini kauli. Disitulah terdapat sholat yang khusyuk tadi ya Tuan Guru? Iyalah, mana ada sholat yang tak khusyuk itu alasan saja, itu malas karena kejahilan untuk mendapatkan khusyuk itu. Ketiga-tiga tadi ini mesti jalan. Sudah aku kasih tahu, tak kau buat juga salah kau lah. Iya Tuan Guru. Sudah lepas. Kalau salah juga, kalau tidak khusyuk juga kau, itu kau yang salah. Aku tidak tanggung lagi. Sudah aku jelaskan. Izin bertanya kembali Tuan Guru, mohon diluruskan jika memang ini salah. Jika diri zahir ini sudah senantiasa suci dan disaksikan oleh diri yang sudah suci, yaitu guru sebenar-benar guru, maka akan tegaklah sholat wajib yang tidak berwaktu, sholat wajib yang tidak pernah ditinggal walaupun sedetik itu, Tuan Guru. Mungkin. Aku jangan dijebak. Aku tidak bisa dibegitukan. Nanti kena perkara garam.
Iya Tuan Guru, saya paham. Ini untuk menambah keyakinan saya, kepahaman Nggak saya. bisa. Itu kamu belum yakin kalau kamu minta kepahaman. Kalau kamu masih minta kepahaman, itu kamu belum paham. Kalau kamu mau minta keyakinan, itu kamu belum yakin. Iya Sebab Tuan kamu Guru. belum merasakannya. Kalau kamu Iya. sudah merasakan, kamu nggak akan minta lagi. Itu kamu mau mengarahkan aku itu menjadi batal. Iya Tuan Guru, paham. Mana Muhammad. pernah garam itu bilang dia masin, bikin. Iya. Iya, nggak boleh ya. Iya, jadi diri yang belum suci baru tidak bersih ini hendaknya senantiasa istiqomah Tuan Guru, mensucikan Sampai diri. kamu, ya. Sampai diri zahir Iya. yang tidak bersih ini disaksikan. Iya, akulah diri, sebenar-benar diri yang menyaksikan diri kau itu. Akulah saksi yang Iya, esa Tuan. kepada diri rahasia, sehingga yang boleh menyaksikan kau itu sebagai saksi. Iya Tuan Guru, iya. Maka akan tegaklah sholat sebenar-benar sholat di diri zahir ini. Mungkin. Baik, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, Abah Guru, ini nak minta penjelasan daripada surat Al-Baqarah dari ayat 191 yang berbunyi, dan bunuhlah mereka musuh yang memerangi kamu di mana saja kamu didapati mereka, dan usirlah mereka dari tempat-tempat yang mereka telah mengusir kamu, dan ingatlah bahawa angkara fitnah itu lebih besar bahayanya daripada pembunuhan, dan janganlah kamu memerangi mereka di sekitar Masjid Al-Haram sehingga mereka memerangi kamu di situ. Oleh itu, kalau mereka memerangi kamu di situ, maka bunuhlah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang yang kafir. Dalam bab kesucian yang berbunyi bunuhlah mereka dan usirlah mereka, minta penjelasan dari Tuan Guru dalam ayat-ayat itu dalam bab kesucian, Abah Guru. Terima kasih. Baiklah. Di surah Al-Baqarah ayat 191. Di dalam bab haram, di dalam bab kesucian, makna membunuh itu kan jelas fi'ilnya kan fi'il perintah tu. Nah, jadi kita orang hawasul hawas ini sebagaimana Nabi itu tidak pernah mau mengotori dirinya, apalagi sampai menghilangkan nyawa. Itulah banyak kesalahpaham terjadi di kaum awam, di kaum syariat ini. Dikiranya itu perintah jihad, perintah membunuh itu. Disitulah silapnya tafsir-tafsirnya sekarang, itulah yang banyak dipakai oleh kaum radikal loh, kaum garis keras loh, ya. Dijadikannya jihad fisabilillah, itu salah itu. Ya, Pak. Minta penjelasan dari bab kesucian, Pak. Ya, karena ada wa fi anfusikum tubsirun. Itu lihatlah pada diri kamu. Apa yang dibunuh itu? Apa itu yang dikatakan kafir itu? Diri jasad jasmani kita ini sentiasa kafir. Diri jasad jasmani kita ini sentiasa kotor. Yang kafir itu, ya, diri jasad jasmani kita ini. Tak mau sembahyang, tak mau taat, tidak mau sholat, tidak mau zakat. Karena itu Islam itu syahadat, sholat, puasa, zakat. Satu saja kita tidak laksanakan, ini hukumnya kafir kalau di bab haram. Iya. Itu maksudnya ke situ. Itu mana ada orang-orang kaum sufi apalagi jalan kewalian ini, tidak ada yang membunuh itu, tidak ada. Mana pernah dengar orang sufi membunuh orang? Tengoklah kaum syariat, demo sana, demo sini, zalim sana, zalim sini, merencanakan
kudeta, hantam sana, hantam sini, sampai Perdana Menteri pun kena, semua menteri-menteri pun jadi carut marut jadinya. Kenapa? Itu yang dipakai tadi itu. Bunuhlah engkau, bunuhlah orang-orang kafir itu. Tidak begitu. Ya, dulu dalam diri kita ada 4 persian ini, adakah ini semua dalam diri kita, Pak? Iyalah, yang kafir itu kita sendiri. Orang kafir itu jasad jasmani kita ini, tubuh jasad jasmani kita ini kafir. Ya. Nah, bunuh tadi ya, bunuh nafsunya, bunuh pandangannya, bunuh pikiran yang kotor itu, bunuh nafsu, bunuh semua, bunuh perkataan yang kotor itu, bunuh itu. Hilangkan dia itu. Ya. Iya. Ya, masuk ke kesucian. Hati-hati. Nah, itu orang-orang yang tak paham tuh, mari kita jihad, kita matikan semua orang kafir. Dia sendiri kafir makan-makan yang kotor tuh. Masya Allah. Kafir tuh makanan yang kotor. Ya. Nasib. Dan aku ingat tadi aku buka tadi itu, udah paham. Iya, ini sekarang sudah dijelaskan, jangan menghilangkan nyawa orang lain. Ada ayat wa fi anfusikum afala tubsirun, berpegang di situ. Ya, Pak. Ya, terima kasih, Pak. Masya Allah, subhanallah. Ya. Dalam firman Allah disebutkan, hai Muhammad, man dataraka faqad datarani. Muhammad, siapa yang mengingat akan engkau, maka sesungguhnya ia mengingat aku. Diskusi itu. Pertanyaan saya, soalan saya, tiada syirikah lagi di situ, Tuan? Kalau kamu salah memaknainya, maka syirik. Syirik itu tidak paham. Syirik itu kotor. Ya, Tuan Guru. Kalau kamu sudah paham, tidak ada lagi kesyirikannya. Sekarang di situ apa itu? Coba, apa itu bunyinya? Coba kamu baca itu. Hai Muhammad, barang siapa mengingati Muhammad, maka sesungguhnya ia mengingat aku. Kenapa begitu bunyinya itu? Mohon dipahamkan bimbingan pencerahannya, ya Tuan Guru. Bukan Muhammad bin Abdullah. Muhammad itu satu Allah. Muhammad tak berpisah Allah. Ya, Tuan. Muhammad Allah itu satu adanya. Ya, Tuan Guru. Mengingat Muhammad itu mengingat aku, kata Allah. Itu. Iya. Nah, kalau kamu tidak paham, kalau kamu yang kamu ingat itu Muhammad, syirik. Iya, Tuan Guru. Ada lagi? Karena seperti di dalam bab kesucian memaknai 2 kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nyata sebenar-benarnya Muhammad, Rabbul Alamin adanya, Allah namanya. Itu tidak boleh begitu. Mohon dipahamkan, Tuan Guru. Itu Muhammad jadinya jadi Tuhan. Kamu harus jelaskan bahwasanya Muhammad itu Esa diri rahasia itu Esa diri Rasulullah. Tadi kamu tidak jelaskan begitu, kan jadi syirik. Iya, Tuan Guru. Harus ada jalannya. Iya, Tuan. Kalau kamu sebutkan begitu saja, aku tidak terima. Kamu harus jelaskan dulu kenapa begitu bunyinya. Coba jelaskan lagi. Ya, ulangi. Dari yang pertama, Tuan Guru. Iya tadi asyhadu an la ilaha illallah. Itu kamu jelaskannya bagaimana? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nyata sebenar-benarnya kata Muhammad, Rabbul Alamin adanya, Allah namanya. Enggak boleh begitu. Kamu harus jelaskan. Karena harus jelaskannya Muhammad Esa pada diri Zat Maha Suci. Diri rahasia. Esa pada diri Zat Maha Suci. Begitu. Kalau kamu tidak jelaskan begitu, nanti kamu jelaskan sama orang kan salah paham. Ya, Tuan Guru. Ingat itu menjelaskannya, itu membukanya itu harus ada jalurnya. Ya, Tuan Guru. Ada lagi? Cukup, Tuan Guru. Terima kasih banyak atas bimbingan serta pemahamannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
inna lillah, daripada diri zat maha suci. Wa inna lillah, kembali ke diri rahasia. Ilahi rozi'un, kembali aku, kepadaku kembali. Sampai di sini ada paham? Assalamualaikum guru. Ini Ahmad minallah Muhammad Aminullah. Pertanyaannya guru, mohon penjelasan tentang ini diri mana yang berkata tentang ini Ahmad minallah Muhammad Aminullah. Apa maksud ini di situ? Dan kedudukannya di diri mana yang sebenarnya yang berkata-kata ini tersebut? Baiklah, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini di situ N-nya 2, tasdik. Bukan ini. Kalau ini itu N-nya mati. Ini tasdik. Ini, nah, ini, jangan ini. Kalau ini, ya, kalau ini itu menunjukkan kata kerja, subjek. Ini itu sumpah, itu pengakuan, objek. Sudah? Ahmad minallah menunjukkan pada diri yang zahir. Kenyataannya diri batiniah, nyata diri rahasia oleh saksi yang sudah disaksikan. Sempurna diri yang sudah sentiasa disaksikan. Itu kedudukannya yang berbicara itu kedudukan di diri rohani apa di diri rohani itu guru? Yang kamu dengar itu siapa yang berbunyi itu? Yang kamu dengar itu yang bunyi siapa? Boleh kamu dengar dengan telinga nak? Kemudian hari, kalau nanti kau di kemudian hari tidak kau dapatkan, ya, tidak kau lihat, tidak kau saksikan apa yang ku sampaikan ini, tidak nyata kau dapatkan apa yang ku perkatakan ini, kau tuntut aku di kemudian hari. Kau tuntut aku. Dari sekarang, dari kau tahu bab kesucian ini, dari penyampaian aku ini, masuk logika tak dengan kau? Sumpahku sudah kau dengar, pengakuanku sudah kau dengar, persaksianku sudah kau dengar, ikrarku sudah kau dengar. Kalau kau tak percaya lagi, apa aku nak cakap lagi? Itu saja yang aku sampaikan. Kalau nak memohon-mohon pula aku ni boleh kau percaya, tak payah. Tapi kata kau boleh balik sendiri ke diri zat maha suci, tak payahlah kau belajar. Agak-agak aja, agak-agak kau boleh balik tak sendiri. Tapi ingat pula, kau boleh naik sendiri tak dulu? Tang tak boleh sendiri. Macam mana kau boleh pulang sendiri? Berjalan aja kau dulu ditunjuk aja, makan aja kau dulu disuap, didulang, bercakap pun kau dieja. Tak ingat kah? Pernah suci kah kau? Ingatlah perkara garam. Kan sudah cukup pengajaran. Kau tak sudah bisa. Mengapa kau tak paham juga? Karena kau tidak perlu dengan guru. Kau tidak tahu apa makna fungsi guru esok kepada kau. Itu yang kau tinggalkan guru kau. Sebab kau tak mengerti. Sebab kau tak serius. Sebab kau tak fokus. Sebab kau tak perlukan guru. Itu yang kau tinggalkan guru kau. Kalau kau tahu aku, kalau kau tahu siapa aku, sesaat pun kau tak akan pernah mau berpisah kepadaku. Karena akulah saksi yang menyaksikan yang sudah disaksikan dan sentiasa disaksikan. Tidak akan pernah diterima oleh diri zat yang maha suci apabila tidak kusaksikan. Kalau bukan kusaksikan, kau tidak akan pernah disaksikan. Kalau tidak kusaksikan kau, maka tidak pernah menjadi saksi. Kau saksi yang palsu, maka kau tidak akan kembali kepada diri rahasia kau. Binasalah kau, hancurlah jasad kau dimakan tanah. Karena tidak bertukar antara diri zahir dan diri batin sehingga disaksikan oleh diri rahasia. Apabila diri rahasia sudah nyata ke diri yang zahir pada kau, maka raihlah yang ada kepada kamu. Selamatlah kau. Karena lahir kau selamat, akhir kau selamat, awal kau selamat, akhir pun kau selamat. Siapa yang mempersaksikan kau dulu waktu lahir? Guru bukan? Gurulah yang mempersaksikan kau kembali kepada empunya diri kau sendiri. Tanpa persaksian kau tidak akan pernah diterima oleh empunya diri kau kembali. Karena kau awalnya juga dipersaksikan. Kau awalnya juga dikandung. Akhir hidupmu juga akan dikandung. Mardatillah, rahimakumullah. Inilah matlamat tujuan akhir. Inna lillahi ilahi ma'ani. Yang kau tahu kan, kau kan dikeluarkan mak kau kan. Kau tahu. Macam mana pula surah An-Nahl ayat 78? Nak tolak je. Ada lagi surah Al-Imran ayat 6. Aku yang membentuk kau. Nak tolak ayat ni? Kafir kau. Kalau kafir di mana tempatnya?
Kafir kau. Kalau kafir di mana tempatnya? Dah putus kau sudah. Masih kau lagi cakap lagi mak kau yang keluarkan? Masih kau cakap lagi ayah kau yang bentuk kau? Alim berarti tak di mana? Kau faham? Jelas sangat tu. Aku yang membentuk kau. Aku yang membentuk rupa kau di dalam perut ibu kau. Di dalam rahim ibu kau. Sehingga ibu kau tak merasakan apa-apa. Tak mengetahui apa-apa. Ini saja kalau kau pegang kuat-kuat, takkan kau mau berpisah dengan aku dah. Mau berpisah walau sesaat. Kerana aku diri yang sentiasa disaksikan sebagai saksi untuk dirimu yang kau dipanggil saksi. Tanpa aku menyaksikan diri kau sebagai saksi dan tidak mau menyaksikan diri kau, binasalah kau. Tak pernah kau putus kesucian, tak pernah kau dipanggil suci, tak pernah kau dikatakan suci. Ingat, diri zat yang maha suci nakkan saksi. Siapa saksi kau yang kau sudah suci? Siapa saksi kau yang kau sudah disaksikan? Yang kau sudah sentiasa suci? Mana saksi kau? Ketika sholat fardu, kita diakhiri dengan ucapan salam. Ucapan salam ke kanan dan ke kiri itu ditujukan kemana? Itu pertanyaan yang pertama. Yang kedua, mohon dijelaskan kembali Romo tentang masalah tegaknya diri sembahyang untuk pemahaman lebih mantap lagi Romo Guru. Terima kasih. Salam ke kiri, salam ke kanan tuh ditandai berakhirnya sholat. Apabila sudah melihat kanan dan kiri itu pertanda usai sudah sholat tuh, berakhir sudah perbuatan sholat itu. Jadi jangan lagi ditumpukan, diisbatkan lagi kemana salam nih, kepada siapa salam nih. Tahulah Tuhan tuh kemana kau buat tuh. Jadi jangan banyak-banyak memikirkan harus kemana lagi salam nih diletakkan, ditujukan kemana lagi. Buat pikiran kita nih terlampau banyak berpikir. Sebelum sholat, sempurnanya sholat tuh, sempurnanya wudu. Sempurnakan wudu itu dulu, baru sholat. Tak ada sholat itu kalau kau tak suci. Tak ada wudu itu kalau kau tak suci. Tak ada istinja itu kalau kau tak suci. La solat bila ma'rifatullah. Jauh sekali itu. Sempurnakan kesucian diri kamu, zahir dan batin kamu, sehingga kau disaksikan. Batal solat kamu itu apabila kau tak sempurna suci. Adapun yang kau lakukan sekarang ini, baru berlatih solat, baru belajar solat, belum sebenar-benar solat. Laksanakan saja, berlatihlah dulu. Sampai nanti yang sebenar-benar sholat itu tegak pada diri kamu seperti soalan kamu tadi. Tegaknya sholat pada diri kamu, kamu sudah tak syirik lagi. Kamu tak buat keji dan mungkar, kamu tak buat maksiat. Kau tak memandang yang maksiat, kau tak mendengarkan yang maksiat, kau tidak berkata yang maksiat, kau tidak berpikir yang maksiat, kau tidak berjalan ke tempat maksiat. Kulu jasad kau itu semua sentiasa suci. Ini tegak solat pada diri kamu, paham? Ya paham Guru, makasih. Assalamualaikum ya Ahmad minallah Muhammad aminallah akhirat. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepadaku. Mohon Tuan Guru penjelaskan sebab kami belum faham lagi apa yang dimaksudkan dengan jiwa dan pengertian jiwa kedudukannya di mana. Jiwa-jiwa itu diri. Jiwa-jiwa itu diri. Diri itu jiwa lah. Allah, Ahmad dan Adam itu adalah nama. Bagaimana hendak dijelas Allah, Ahmad dan Adam itu bukan nama? Mohon Guru fahamkan kami. Mesti dijumpa lah. Baru itu bukan nama lagi. Kalau belum jumpa masih nama lagi. Apa pula caranya untuk dijelas satu jiwa, satu roh, satu jasad?
namanya sudah berbeza. Pasti pengertian yang berbeza. Mohon Tuan Guru jelas. Apa itu jiwa, roh, jasad dan di manakah kedudukannya? Jasad, kedudukannya jasmani, zahiriyah, lahiriyah, syariat. Roh, sifatnya rahasia, kedudukannya rahasia. Dipanggil juga diri rahasia, kedudukannya esa kepada diri rahasia, makamnya, tempatnya di diri rahasia. Apalagi? Jiwa, nafsu, pikiran, hayalan, perbuatan. Apalagi? Esa, itu maknanya esa. Jasmani, nurani, rohani, rabbani. Esa, itu yang dipanggil satu jiwa, satu rasa, satu jasad. Ada lagi? Sebab aku nak engkau orang ini sempurna, betul-betul sampai, betul-betul paham. Aku nak aku macam itu. Aku tak nak satu di antara kalian semua ni, tak ada yang tak dapat, tak ada yang tak paham. Itulah tugas aku. Sebab sayangku kepada engkau orang semua, ke merata-rata, ke seluruh ahli. Tak ada satu pun di antara kau orang yang aku tidak sayang, yang aku tidak bertanggungjawab. Sampai di hadapan diri Zat yang Maha Suci. Sakit kau kubatkan, lupa kau kuingatkan, sesat kau kubimbing, jatuh kau kuangkat, mati kau kuhidupkan. Apabila mati kau sebelumnya, di usia yang muda, aku bertanggungjawab menyampaikan dirimu ke diri Zat yang Maha Suci. Kuhidupkan kau kembali dengan bimbingan, dengan syarahat, dengan pelajaran. Kau mesti sampai ke matlamat akhir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum ya guruku yang dikasihi dan dirindui. Tuan Guru, apakah kedudukan 7 peringkat sirullah pada Adam? Kedudukan sirullah pada tubuh jasad jasmani Adam, sir pada pandangan kamu, sir pada pendengaran kamu, sir pada pikiran kamu, sir pada hati kamu, sir pada rasa kamu, sir pada perkataan kamu. Ini sudah berubah atau menjadi cahaya. Dia sudah bertukar menjadi pandangan yang bercahaya, pendengaran yang bercahaya, perkataan yang bercahaya. Itu makanya boleh bergegar hati kau tu, meluluh lantahkan jiwa kau tu apabila mendengarkan perkataan yang sudah berubah menjadi cahaya. Bergegar kau dibuatnya, jantung kau tu nak pecah, pikiran kau tu apabila dia tenang, apabila dia slow, menenangkan jiwa kau, dirindukan, sentiasa dirindukan. Ada lagi? Soalan? Satu lagi soalan yang berbunyi al-insan sirhi wa ana sirhu wa sifatih. Memberi penjelasan pesan dalam berkenaan perkara ini baru. Terima kasih. Manusia itu tempatnya kejahiran kesucianku, dan kesucianku tempatnya zahir pada insan. Insan tempat kezahiran rahasiaku, kesucianku, kodrat iradatku. Akulah tempat kezahiran atau akulah kezahiran kesucian diri hambaku atau insan kamil namanya. Sampai di sini ada yang bertanya. Dalam kajian, di manakah tempat makamnya Tuan Guru? Kedudukan pada diri rahasia. Tumpuannya tu, rujukannya tu, makamnya tu, perwujudannya tu diri rahasia. Jadi kalau kau tak jumpa diri rahasia dan tidak pernah dijumpakan, maka bukan insan kamil mukamil namanya. Tidak boleh mencapai insan kamil mukamil karena dari situ dia. Roh itu pun berkedudukan di diri rahasia. Ilmu itu pun kedudukannya di diri rahasia. Kasaf itu pun berkedudukan di diri rahasia. Jadi kasaf itu sudah nyata pada diri zahir kamu. Terbukanya pintu kasaf di pandangan kamu itu, dia sudah menjadi pandangan yang kau untuk memandang atau menjadi penglihatan kamu yang kamu untuk melihat. Jadi bukan kau melihat dengan mata lagi, bukan dengan biji mata lagi, kau sudah melihat dengan cahaya. Paham? Ada lagi? Sampai di situ dulu Tuan Guru. Terima kasih. Alhamdulillah. Ada lagi? Habis.
kau ingat Tuhan pun, Tuhan sentiasa ingat dengan kau apabila kau suci. Tak kau ingat guru pun, guru sentiasa ingat kau karena kau tu murid, karena kau tu esa kepada guru. Guru sentiasa membimbing kamu. Tak kau panggil-panggil pun guru, guru sentiasa dekat kepada kamu karena guru itu saksi kepada diri kamu. Sampai di sini paham? Assalamualaikum yang mulia Tuan Guru Ahmad Minullah Muhammad Aminul Akhir. Saya mengingat ketika dulu belum ada dalam bab sucian yang kita kenal itu sholat fardu. Saya kembali lagi ingin merujuk dari sini, ingin menanyakan adakah kaitan atau kolerasinya yang dikatakan sholat wajib atau sholat yang tak berputus-putus itu, adakah kaitannya ini dengan tegaknya diri sholat itu sendiri? Mohon dijelaskan yang mulia Tuan Guru. Terima kasih. Pastilah ada hubungannya. Bila kau tak sholat fardu, macam mana kau nak sholat wajib lagi? Awalnya sholat wajib tu, sholat fardu lah dulu. Bila sholat fardu kau saja tak wujud, macam mana kau nak wujudkan sholat wajib? Sholat fardu aja tak betul. Mestilah ada hubung kaitannya dengan sholat fardu. Dan perwujudan sholat wajib tu pada sholat fardu lah. Bagusnya sholat wajib kau itu nampak di sholat fardu. Kalau sholat fardu kau saja bercelaru, sholat wajib kau apa nggak lagi? Yang fardu saja tak bagus, yang fardu aja putus-putus, yang fardu saja bolong-bolong. Lagi sholat wajib. Sampai di sini paham? Awalnya tegaknya diri sholat itu, kau sudah tak syirik. Kau sudah sedia sentiasa suci, barulah tegaknya sholat wajib itu pada diri kamu. Hasil daripada semua apa yang kau buat selama dalam bab kesucian, tegaknya sholat wajib pada diri kamu. Kalau dipandang perlu, dan kita menilainya masih lagi dia memerlukan apa-apa yang boleh kita bagi kepada dia, boleh bagi. Akan tetapi apabila kita menilai, kita melihat dia boleh berjalan sendiri, ya, dia boleh dikari sendiri, maka biarkan dia berdiri sendiri, biarkan dia berdikari sendiri. Itu mendidik dia, boleh dia berdikari sendiri. Pantau dia, lihat dia. Apabila dia lupa, ingatkan dia. Apabila dia bengkok, luruskan dia. Adapun hubungan hablum minan nas. Kalau sudah berkahwin, putus sudah tu. Sudah bukan lagi anak kita. Adapun masih hubungan hablum minan nas. Manusia kepada manusia. Itu. Jadi dari kecil tu sehingga dia balik tu, disitulah masanya kita mendidik dia, tunjuk ajar dia. Macam itu. Kalau tak masa pun masih boleh. Kalau kita nak, kalau kita mau disibukkan, kalau kita masih mau disusahkan, boleh. Tak ada salahnya. Kalau kita ada, kita tolong dia. Kalau kita banyak berlebih, berbagi daripada aku, bagiku, karena aku. Itulah sholat wajib. Upalah gerak-gerakkan kodrat iradat aku, karena aku. Pahala apa yang kau dapat? Hidup saja kau hidupkan, gerak kau digerakkan, baca kau dibacakan, minta surga pula. Dari sini ada pertanyaan. Itu yang dipanggil nafsu. Keinginan kuat itu dipanggil nafsu. Hawa itu tak pernah baik. Itu makanya dia mesti sentiasa dibimbing. Tak boleh putus dibimbing. Karena dia labil, dia sentiasa jatuh, dia lemah. Itu yang dipanggil kaum Hawa ni, kaum yang lemah. Bodoh. Kaum Hawa ni bodoh. Itu makanya dia itu pandai itu apabila dia bersama Adam. Apabila dia Esa bersama Adam tu, dia jadi pandai. Dia lemah tu dia menjadi kuat. Itu makanya sentiasa dibimbing dia. Itu makanya dia sentiasa diingatkan. Jadi kalau ada orang namanya Hawa tu, garanti mesti bodoh. Apalagi Hawa ni tak berpasangan. Apalagi Hawa ni tak ada Adam bersama dia. Semakin bodoh dia. Nah, yang susah ni, sudahlah bodoh. Tak mau belajar pula. Tidak tahu dengan kebodohannya. Adam ni pula, bila dia tahu dirinya Adam, tak dibimbingnya Hawa ni, dia pun bodoh juga. Jadi kedua-duanya bodoh.
Apabila kau menyadari, apabila kau sedari hawa itu boleh kuat, boleh jadi kuat dia, bimbinglah dia, kasihilah dia, sayangilah dia, sehingga dia menjadi kuat. Jadi kekuatan hawa tu, keesahan dirinya kepada Adam. Cobalah kau tengok tu nanti malam tu kalau berdua-dua orang, kuat ke tidak dia? Tapi kalau kau jauh dengan dia, dia pun lembek lah. Alahai, kata dia, penyedap aku ni tak balik-balik, kata dia. Jangan jadi manusia munafik lah. Jangan jadi manusia munafik. Tahu munafik? Tak nak mengaku. Yang aku cakap tadi itu salah ke? Jangan nak menipu lah. Perempuan ni nafsunya 9. Perempuan ni 9 nafsunya, pikirannya 1. Lelaki ni 9 pikirannya, 1 nafsunya. Tahu kau perbandingan lelaki dengan perempuan? Perempuan, hawa ni, nafsu dia 9 dengan dia, 1 pikirannya. Itu makanya bagi perempuan, apabila dia boleh menjaga nafsunya, boleh mengawal nafsunya, lebih hebat, lebih bagus daripada lelaki. Lebih tawakal dia. Tahu ni rahasia perempuan. Lelaki pula 1 nafsunya, pikirannya 9. Tetapi tak pandai menjaga nafsunya, lebih bawah. Itulah manusia jahanam, manusia hewan, manusia iblis. Perempuan 9 nafsunya, 1 pikirannya, pandai dia menyimpan nafsunya, pandai dia membawakannya, pandai dia merahasiakan nafsunya. Tak nak ditunjuk-tunjukkan dengan. Tapi lelaki ni udahlah lembek, macam beria-ia sangat. Lembek terus longlai kau. Tapi kalau belum tu, macam beria-ia sangat. Nak 2, nak 3. Kejap lagi. Sekali aja dah longlai lah kau, lembek. Belum apa-apa lagi dah muntah. Cakap hero lah, inilah. Bukan main lagi. Bini kau tu belum merasakan lagi. Belum sampai ke tulangnya lagi. Belum dirasakan yang nikmat tu. Kau dah lembek. Itulah kau tak mau menjaga badan. Makan yang kotor-kotor. Orang pun nak sedap juga. Berperang ni mesti tembak-menembak. Bukan kau saja yang menembak. Ini janji dah, lepas dah. Kau pikirkan bini kau tu, tak kau pikirkan kepuasan hawa tu. Itu yang perempuan tu jadi jahat. Perkara apa? Perkara kau lah, longlai, lembek. Nikah ni, menikah ni, merasakan nikmat dan berkah. Tahu kau nikmat? Paham nikmat tak? Ujung rambut sampai ke ujung kaki dirasakannya nikmat tau. Itu yang dikatakan laki-laki itu surga kepada perempuan. Perempuan itu surga kepada laki-laki. Ini entah dari mana-mana kau balik, buka, langsung aja kau lompat bini kau tu. Cara binatang, cara hewan. Binatang tu kan macam itu. Bodoh, tak berakal. Kau ingat perempuan kau tu apa kau buat macam itu? Kau ingat perempuan kau tu, bini kau tu binatang tak? Tak beradab. Balik dah dari mana-mana, basuh kaki pun tidak, masuk bilik, kau buka seluar bini kau, bukan binatang tu. Tak beradab. Macam mana bini kau tak jahat kau? Tak ada kemesraan, tak ada adab. Kau yang buat bini kau tu jahat, kau yang ajak bini kau tu jahat. Macam mana tak respect dengan kau? Tak beradab. Dari jimat saja, dari hukum jimat saja, dari hukum bersetubuh saja, kita kalah. Elok-elok lah. Islam ni cantik. Mandilah kau dulu, bersihlah kau dulu, sayang. Bulan purnama ni, tengoklah bulan dah tinggi, sejuk pula lagi. Kalau tak sejuk, buka aircon, biar sejuk dia. Perempuan ni kalau sejuk kau dicarinya. Ini bau peluh kau, bau kambing. Assalamualaikum Tuan Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Yang minta Tuan Guru jelaskan lagi bab syirik tentang akal, hati, rasa dan bagaimana kita boleh sampai ke sepadan syirik yang mengatakan syirik dalam bab yang saya sebutkan tadi. Minta penjelasan daripada Tuan Guru. Syirik tu sampai 7 tingkatannya. Ya, syirik jasmani itu perbuatan nyata. Syirik nurani itu perbuatan batiniah. Syirik rohani perbuatan yang sama sekali tidak engkau sadari.
Kau tak tahu kalau itu syirik, pun kau terkena syirik. Yang keempat, syirik rahasia. Sama sekali kau tak sedar. Kau terjebak dalam kesyirikan. Masih kau kena lagi. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Guru. Kalau menyentuh Tuan Guru dalam kalimah, 2 kalimah syahadat, bagaimana dia boleh timbul dalam syirik ke situ dalam perbuatan kita seharian Tuan Guru? Sebab kau tidak mengetahui makna yang kau sebut, yang kau bunyikan itu. Kemana jatuhnya, kemana kedudukannya, apa makna hakikinya. Kau sebut saja tapi kau tak tahu maknanya. Itu yang jadi syirik tu. Minta penjelasan Tuan Guru yang boleh ke arah tidak syirik. Sebab kau tak faham. Belajarlah dulu. Boleh kau tak syirik tu. Jangan sampai kau syirik tu. Sentiasalah kau suci. Itulah tegaknya syahadat. Apabila Allah, Tuhan sudah suka dengan kau, apa yang nak kau sebut lagi? Sebut tak sebut pun Allah dah suka dengan kau. Allah dah reda. Faham ni? Esok kalau kau dah tak jumpa aku lagi, kau carilah. Banyak sudah yang kau dapatkan, banyak sudah yang kau ingat. Menyesal kau esok. Apalagi kalau sudah di tepi kubur tu. Kau di tepi kubur. Di situ baru kau rasakan tingginya langit tu. Tahu tak? Sudah tak kau jumpa lagi, sudah kau tak kau tengok lagi aku ni. Dah dekat kau ke pintu kubur tu. Dari rumah kau dikeluarkan. Yang tadinya kau tidur dekat tilam yang bagus, ya, katil bagus, bilik kau tu pakai penyejuk ruangan, ada aircon semua, ya, selimut kau tebal, ya. Keluarkan dari rumah kau dikeluarkan, dipikul kau keluar, ditandu, dibawa kau keluar, di situ baru kau terpekik itu. Sekarang ni belum. Sudah diangkat kau keluar, sebab di situ kau masih merasakan lagi itu. Kau tahu kau diangkat keluar. Diusung jenazah dari kediaman rumah yang mewah, yang megah. Menangis jenazah dibawa ke pintu kubur. Menangis jenazah, menangis mayat di pintu kubur. Merasakan banyak dosa. Merasakan, mengingat banyak dosa yang dilakukan. Di situ kau baru rasakan tingginya langit tu. Di situlah penyesalan demi penyesalan. Ketika dibuka kerenda mayat tu, ketika dibuka tutup pembawa jenazah tu, kau rasakan terangnya langit tu, dibuka tutup kerenda jenazah tu. Terpekik, telolonglah kau di situ. Jangan masukkan aku, jangan masukkan aku nak mati, aku nak mati. Sebab kau dah tak sedar. Aku mati lagi, mengapa kau masukkan? Kau masukkan, meronta-ronta. Jangan, kau tarik-tarik tangan orang. Tapi dimasukkan juga lagi. Sejuknya tu, dinginnya tu. Tanah yang menghimpit kau esok. Ada lagi yang banyak airnya lagi. Diinjak lagi, diinjak ramai-ramai, dibuka penutup muka, tali pengikat di kepala dibuka, tali pengikat di pinggang, di kaki, di lutut dibuka semua. Boleh masuk cacing ke mata kau tu, ke hidung kau tu, ke tubuh kau tu masuk, ke tubuh, ke kubur masuk cacing. Itu dibuka pengikatnya tu, cacing itu boleh cepat masuk. Boleh dimakan cacing tu cepat. Itu makanya dibuka pembalutnya tu. Apa tu? Makan kau lah ni, kata dia. Disuruh cacing tu cepat masuk ke mata kau, ke telinga kau, ke hidung kau tu, ke mulut kau tu. Kan dibuka penutupnya kan? Tali dibuka cepat kau supaya mudah cacing tu. Tahu tak? Kau rasakan lah tu nanti. Di situ baru kau panggil guru. Tak ada lagi penyesalan dah. Tak ada penyesalan lagi itu. Sekarang ni, iyalah.
gelak-gelak kau ya. Nanti tunggu kau, jaga kau. Betapa hinanya, betapa buruknya. Kau ni manusia, bagaikan binatang kau esok. Akhirnya kau tu diperlakukan bagaikan hewan, bagaikan binatang, ditanam kau di tanah. Ilmu apa yang ada sama kau tu? Bagaimana binatang ditanam, kau pun ditanam juga. Bagaimana binatang itu dikuburkan esok, kau pun dikuburkan juga. Sakitnya itu. Ketika selesai ditanam, diajarkannya pula kau lagi. Ada yang pakai azan pula lagi di dalam kubur lagi. Kau dah mati, dah kaku kau di situ, diazankannya pula kan. Kurang ajar betul. Orang yang diazankan ni orang yang hidup. Ini dah mampu kau. Diolok-oloknya lagi kau situ. Kenapa kau diazankan? Sebab masa hidup kau dengar azan. Kau tak pergi sembahyang. Jadi mati kau diazankannya. Itu kan olok-olok. Tahu tak olok-olok? Ketika kau dimandikan tu kau cakap, jangan mandikan aku, jangan matikan aku. Mau ronta-ronta tu. Itu makanya kalau terbuka kasaf kau tu, ya, kau boleh nampak. Kalau terbuka kasaf pandangan kau tu, terbuka hijab pandangan kau tu, kau boleh nampak apa yang terjadi ketika manusia sudah menjadi jenazah, nak dimasukkan ke liang lahat tu. Kau boleh nampak semua. Itu makanya orang kalau sudah terbuka kasapnya, garanti mesti baik. Yang keduanya terbuka kasap pendengarannya, mendengarkan jeritan jenazah tu. Itu makanya apabila sampai dalam tahap kasap, garanti, dijamin kau mesti baik. Kenapa kau tu suka olok-olok tu? Sebab kau belum terbuka kasap kau lagi. Belum terbuka kasap hati kau, belum terbuka kasap fikiran kau, belum terbuka kasap pendengaran kau. Itu kau suka olok-olok tu. Di mana siapa yang boleh bantu kau? Ingat, Allah suka hanya kepada diri yang sentiasa mensucikan diri. Apabila kau tak suci, maka Allah tak suka. Suci ini mesti belajar. Apa nama babnya? Bab kesucian. Mana kau cari guru sekarang? Guru bab kesucian ni. Mampuilah kau esok. Kalau guru tak suka dengan kau, kalau tak ditamatkan guru kau, hancur lebur kau. Binasalah badan. Sia-sia hidup jadi manusia. Tuan Guru, boleh tak ulangi hak pencintaan manusia dengan 6 masa dan sempurnanya pada masa yang ketujuh? Pada masa pertama, kedua, 3, 4, 5, 6 dan 7. Nur Muhammad itu tajalli pada air. Air terjali kepada api, api terjali kepada angin, angin terjali kepada tanah. Awal sekali terjali pada diri kamu ilmu. Itu yang dipanggil alimun. Yang kedua, basyirun atau penglihatan terjali pada diri kamu. Yang ketiga, sami'un. Yang keempat, mutakallimun. Ini kudrat iradat dari diri Zat Maha Suci. Sempurnalah Adam pada diri kamu. Ada lagi? Ya Tuan. Terima kasih banyak. Ada lagi satu lagi? Satu lagi. Dah banyak kali satu. Tuan. Ya, boleh. Ya, sekejap ya. Aku ambil buku dulu ya. Tengok buku dulu ya. Kena tengok buku dulu. Tengok kitab. Buka kitab dulu. Sebab susah sangat ini soalannya ni kan. Setelah lengkap hal kesucian itu, bermakna Tuhan menyukai diri yang sentiasa sudah sedia suci. Boleh atau tidak, bagaimana Adam mengimbangi 9 nafsu yang ada pada diri Hawa? Kalau ada atau tidak ada, mohon Guru ajarkan tata cara dan petanya. Susah sangatlah soalannya. Sangat soalannya. Nak tengok buku dulu lah. Buka kitab. Susah sangat soalan kau ni. Sekejap, aku cari kitab dulu lah. Cari buku dulu. Macam mana nak mengimbangi? Itu sudah berimbang. 9 perempuan nafsunya, 1 pikirannya. Itu kan berimbang. 1 nafsu kamu, 9 pikiran kamu. Itu makanya Hawa itu tak boleh sempurna kalau tak ada Adam. Adam ni tak boleh sempurna kalau tak ada Hawa. Jadi dia berhubungan kait dia. Tak boleh penuh. Tak akan penuh perempuan tu apabila lelaki tak ada, tak bersamanya. Jadi kalau ada perempuan ni sempurnalah nikmat dan berkah. Ada lagi? Apabila
apabila kau sudah disaksikan, maka kaulah matahari, bagaikan cahaya matahari itu. Tubuh jasad jasmani kau itu bercahaya sehingga tak dapat dilihat. Tak mampu siapa pun melihat cahaya kau itu yang kuat. Jadi kesucian diri kau itulah yang bercahaya. Paham nih? Kedudukan matahari itu pada diri kamu itu, kesucian seberapa besar, seberapa kuat, seberapa bagus kesucian kau itu. Seberapa besarlah matahari kehidupan yang ada pada diri kamu. Assalamualaikum Tuan Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Guru sebagai guru, sebagai saksi, sebenar saksi yang sudah sia-sia disaksikan dan akan menjadi saksi atas diriku. Guru yang memberi jaminan ataupun sebagai garantor akan muridnya, jatuh diangkat, bengkok diluruskan dan sebagainya. Jika murid masuk neraka, gurulah penggantinya. Jika ditakdirkan guru masuk syurga, muridlah dahulu berada di dalamnya. Soalan saya dan mohon penjelasan guru, adakah kedudukan guru ini dan makamnya berada seperti di surah Al-Ikhlas ayat 2 As-Samad? Jika salah, mohon ampunan maaf atas kelanjuran persoalan saya ini dan mohon penjelaskan ayat ketiga itu. Jangan kau isbatkan ke Tuhan. Syirik. Tidak guru, saya tidak isbatkan kepada Tuhan. Bahasa di situ ada perkataan diri di situ bertempat. Maksud saya, adakah itu martabat atau pemakamnya berada pada makam as-samad atau Allah yang samad? Maksudnya bukan Tuhan. Maksud saya diri yang bertempat bergantungan. Itu kan isim makanit. Tahu kan? Dah faham kan? Itu isim makan. Ya. Apa pula Tuhan begitu? Tak, saya tak masuk ke Tuhan. Maksud saya, guru tadi tempat kita bergantung, tempat kita menyerahkan diri. Mungkin lah. Itu. Ya, mungkin. Misalnya, soalan saya ini sudah banyak hari benar. Tidak ada saya ini guru bertanya. Saya tak berani guru. Jadi kenapa tak saya berani? Tak tahu, saya takut macam itulah katakan saya syirik ke apa. Tapi tidak ada ini mendesak-desak saja untuk bertanya juga. Jadi itulah saya nakkan, adakah kedudukan nak tahu sebenar-benarnya, adakah kedudukan guru sebenar guru itu guru masjid itu berada di seperti yang tertulis di atas surah Al-Ikhlas ayat 2 itu Allah As-Samad, tempat pergantungan. Maksud saya bukan kepada Tuhan diri. Mohon penjelasannya guru ya. Mohon maaf kalau saya salah dan keterlanjuran dalam persoalan ini. Apakah perbezaannya kedudukan waliullah dan ahlullah? Mohon Tuan Guru penjelaskan supaya kita dapat kepahaman. Terima kasih. Waliullah, ahlullah. Waliullah itulah ahlullah. Cuma dipercantikkan lagi dia. Jadi direct point. Ahlullah itu direct point. Nabiullah direct point. Rasulullah dipercantik lagi. Itu di bab-bab lain tak ada. Sampai di sini paham?